वेलकम बैक माय यूट्यूब चैनल बिनोंग टीवी नाला तुम सिला बिनोंग टीवी यंग से चैनल से सब्सक्राइब कलम ते सब्सक्राइब ना पिनी मांग नले दा नीले तुम हेदी नीले तो हम ला चुजुन दो माने ना नीले तुम ला हम सी पेन माने पिनी माने से चुजुन से चार्टी दलो असे पिनी मांग माने ले ली किचिंग माने बकलांग नोंग ले ला समे ला नों ला ओकांग थान लो ओकांग थान जि ली बकलांग को ला लो ला लोंग हम लो कांग थान नोक ला नन थे असे नीले माने किचिंग मे बकलांग बकलांग नोंग ले दलो ला बांग के माने अफेंथिन लगे ला बांके अफेंथिन ए ब्लॉक ला बांके ला बांके ला बांके ला बांके ला बांके ला बांके सिके ओजोलो आको ला से बांके के बो फानलो हलामा ला ताला दाक्सी जों ला दाक्सी जों मोमेंट लते लाइक बदि अदोना तो माने केचे मेन किजु न पक्लां ला ता हला हरहाक ओला माने हला पु हरहाक कोमा तुसे नायली ने लालु नीले पक्लां ला प हरहाक बा ला हरहाक अबंग के ला हरहाक को मामा ला हम फुके ला ला को मा हरहाक ला आ ला सो हरहाक बंग के कुपिय हरहाक बंग ला बंग के निहु निहु ल अ दन तु मा सो आ हरहाक बंग के माने निहु ल के ला सो हरहाक बंग के निहाल के लगे ओ ला सो हरहाक बंग सुसु फिली ल के ला बंग के लता निहु के ला बंग के इजे रलो इजे ला बंग के लावे सुसु फिलिया की बीडो मांगलो इके ला बंके आरी आरी बे कोसु कॉपी फान ओ हे मिसी ओ दन तो माने हे दिए माने लादा अन के चतो अन के सब माने एंगजी रलो सुसु फिली ला तोन संसाई देलो लसी के चेंग मेने ली बकलांग लाई बोलो सन मेने ली माने पामो के चेंग बेंग असुनांग ली इंडर चेलो लसी नन बंगला के तुन के दांग कांग खान की फिया न नि बकलांग ला पोलसी नन नेक्स्ट बंगे हला पुला रिस मारनु कॉपीया काम से क्लेन हला डाक्टर ली बकलांग मन पो दोनों तो मैंने हेदि लादाख बांगे नन बांग लोहोंग हेदि मैंने कि फी फी टांग एट पे नन बांग कि चाम लो बांगे कि चाम लो ला कि चाम मंगदेंग लबो ओ मन ला बांगे कुपिया लोहोंग बांग ला कुपी बांग ला अबिनो ओ ला बांगे अबिनो लोहोंग लो ला बांगे अबिनो लोहोंग सि के आ पानो लो लागे ला खेते थिचे लो मने दोनों तो मने नीली बांगे हेदि लासन लो मने अबे जो बांगे दि मने कपरे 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 आस्ते बिस्ते सिन पकलां को तो नेक्स्ट आरों हाँ बे तुम कुन बोल रहा दा बिजी तो दे ना तुम जा को तुम लो नेतले यहाँ ना औरों को वाले अब ला ला पता है ना लोग पैसे काम दो la cuella de que que son la que me se no más que le pare lo pare le dice que son la por su sangu da sangu cho mo la que oh thik ase thik ase thik ase thik ase oh da la pang thai le mati ha la ba ko la silam da pa da ngi bahari ke lang le le pi he da bu awan pa ni mo ma sar tho के नन के नमा सर ठो तला ओकरे ने हुना पा के नमा सर ठो ओ कुबा ना की बम ला ले ओकरे ने ला लगे लो नन ने लो ला तो ना लो बम ने ला खाली लो ने बांग बथी को में अब तो की नी मती ओकरे बांग के दम ये पोलो ला बांग के अब था ओकरे ने लो अब था ता चक्की नंदे जकोड़ दे फी लो दे जकोड़ दे फी लो जकोड़ मुफी
কাডম কাম ইংল মানে নন বাং এদি লাদাখ চুজু নদী নন হান তুন বম ল হান মেন মেচন মেল হান কি হান যং কি মেন বলতে মানে সারান্থক বো সারান্থক দল বুদি কিছু বো নাচে নিলি না পাকলাং লাপ কিচে মে কিছু না পাকলাং লাপ মানে কিচ্ছু পেনা একদম হ একদম কে চে কান না পাকলাং নন বাং হান তুন বম না ইয়ো লাপ বাং কে গুপি হান লগ বলে লগ থাক হলা কে হলা তালু হলা মা কে হলা বাং কে হলা বাং কে তুম মানে লাবা নিরামিষ কহ লাই পাঁচমি যা নেই গড়ি ইঙ্কি পদক মেয়ে সেপ্লাং ফেলো আমি সে নাই খাইটা দনমারি তো মানে নন বাংকে দিনি ইসি আংদেং আংদেং আইসাই চিনে পাকলাং মাকে নন লা বাংকে সারান্থক লা সারান্থক আংদেং চিনে তো মানে পাকলাং বন্ধে এটা খেলে তো আরি ল লাগে লা কাবি মাতি আরি দেতে ও কা নি হুকু নি হুকু নি হু কে ইয়ালো ইয়ালো তো তো কি কপি বাগা ইঞ্জিরালো তো ও দা তানা আরে কানা লাগো ইয়ো কি বাগে মুগ দে লেগো এটা তো কি দুম্বো বই না ও দারাম মুন বং ইনি কি লি ঠিক হরচুলো হেক ইয়ার হেফান হেফানা হপ দিলাম
Dona tum ladak bangke non bangke daka cembruk so kipie dim lo dalo yo la cembruk so hor kipie dim lo bo paila kai ah don mali tum la helo ni paila la se mane la cem cembruk so kang dulo ladak si keron ki bak dak lo abang kavi dim hana lo ke
mana memang telah naso chujun long mangai di mane mupen ni isisia a padam bakla lo semen non bang kela isia padam bakla ban kela non la kang moi mane chujun long bolte la kang moi ke nang sam de la kang moi a non ke bak jing kang bo tane ko kang bor bor bo to ona do na to bolai ki bang ke jo ni ben ma ti pek pong no ali ang ngong do se jo pek long ke ha ha gori mana so la ang bida gore ba prao ni me sobi ho ne ko nang men san la nang singlar nang kur ge de nang e ko nang men san la ang thi akur ge de nang men san la ka ha chingri nang kur ge te ro nang e ko sar che phong har sa harson har sa son ha harbison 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 ko nang meni phrikte dalo ta chokla nang kur ke tok bi nang ka men sarche sarche ekol ke asu bi ki sar ke son se kalang sung kalang nang hi ta asche me de nang kur aku nang ka long ram tera ne nang ka sar ding di nang ka kit nang kur chol lage nang men hai ha nang men hai ha nong ing ti nai ko aman be ha men aman be aman be ngai alam jang kara ngai sarbinong sarbinong ta chal ko la hai kit player ta kala selalu bolage ho to thank you agar sa yo hobe pian nang ho to pada to sada mo hobe pian na busada de ho bor sei la arbe dak nam pi de de dar bian melo ala lu du lu mo de আমারে পিনে নে জিনাম দন পোলা পিনে চাচ্চি বলে পাতা মোটে কোন কোটা না হ্যাঁ আর্মি রাই কুবলে পাঁচা পেনু ইয়ারা ফুসা চাকাড়া দে হো হালা তা হালো হালা হালা হাউজো দা হাউজো kala amut ekta tari tari age amut hala kamram bemo inba risman to lo doctor ke doctor oi risman do gara le na doctor doctor ba aga bara bara doctor wo inut inu ba ho ओ कान कान एव है ओ ला लिसन थक ला लिसन नंग को लिसन तो तो चलो चलो आ कुट पी गओ हां आ कुट ना पो आ तू रंग तू शिकार भी नहीं रे मान बो ला बो चलो बाप मुझे थोक जा के तो ओ देखा aku angke ni hubur ke pecom cedai aman diuri diuri lah
মুটা দিকে নিউ লব নিউ পেলা নিউ পেলা নিউ পেছো নিউ পিনব তেলা ব্রান পেছো নিউ পিনব দা না দিন কি কাম করে ও সে পাতা হই লাগতো ও না কে সে দিন পাতু নি কে নিউ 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 না নিউ পেলা ওটা জমছি দায় দেখো দেখো দোলা দোলা জিতেন্দ্র হলাম তো পাইবি দিও হ্যাঁ ঠিক পাইজ মানে নন বাংকে হেদিলা ইংজি আলো সুসু ফিলি ওলাস ওকে মানে আনখান লাং কপি ভাল লাবা কপি এংদি হাসকে তারমানে আরি কেন দাম আপু আরি দাম আপু চেং সি আরি আরি পেন সি চেং পো আরি পেন চেং পো তারমানে ইঞ্জি আর লো সসু পেলি নিহু কাদো বে দাম হলা লগে দিন নাম লগে দি দাম আপু ও দন তো মানে হলা দা নন অকবর কি পিলো নিলে হদা আসো মেরে চলো কেনে আরি পে ফিলিয়া কি বিহে হ্যাঁ
Dulang mana? Dulang, dulang. Helang deh. Hei, Rajin. Mula film mana ni? Pinia, amuluk hedi, ladak tutel kacitong hedi mana sob don rap purial sedih lo, ladak ke mana purial bencang lo, don rap lo lah sih. Pini alok ke ladak bangke hedi lah, cujun lo kacitong bangke, mana tutel, pinsu bang kuan pula lo. 107 ওতে 107 107 জন কে 300 ল ননমাডি দুম আরো সো বংকে 174 বলতে 174 বলতে 300 তুম হানতে আরো সো তুম নাইলা লাসি না হক সিতামি নিলি চুজুন দুন আনসামে আরো সো তুম সি নাই বাম লাসি 300 বং তুম চে ভাই না বলাস আরো সো তুম নাই হাই বং চক সে ল লাসি টুটেল মানে কোন লংকে 281 লাগে টুটেল বং ল সিতামে La bang hola pu la ni tu nu bang la bute la ni ja nu kok ne gen de don mari tum next time a video le chitong tu nan da pini gel pon lo ha hola ni tu nu da ha ha ong ne hu ni ala su su pili re thek leng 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 sar po jong phang nan tap Boleh mari tik sana. Chalo, dontum pini ya kayak lapuan velo. Mo, next video lagi tong sana deh ente. Lori sih bakti, oh lagi ha. Oh lori boleh ha. Mama,